Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzüne yakın, bulutlara komşu bir yerde gizli bir orman varmış. Bu ormanın adı Işıklı Ormanmış. Çünkü geceleri ağaçları ışıldar, yaprakları fısıltılarla şarkı söyler, çiçekleri yıldız gibi parıldarmış. Bu büyülü ormanda meraklı mı meraklı bir kız yaşarmış. Adı Lina'ymış. Lina her sabah ışıklı yapraklara günaydın der, minik hayvanlarla sohbet edermiş. Ama kalbinde gizli bir dileği varmış. Gerçek bir sihir görmek. Bir gün ormanın en yaşlı ve en bilge ağacı olan Bilge Meşe dallarını hafifçe sallayarak Lina'ya fısıldamış. Gerçek sihri görmek istiyorsan dilek taşını bulmalısın. Ama dikkat et, taş sadece temiz kalpli çocuklara görünür. Lina heyecanla başını sallamış. Minik sihirli kedisi Zuzu omzuna atlamış ve birlikte yola çıkmışlar. Yolda renkli kelebekler uçuşmuş, parlayan çiçekler hoş geldin demiş. Lina her gördüğü şeye hayran kalmış. Ama dilek taşı hala ortalarda yok.